Война в край твой вдохновляет лик, он с каждым веком несравнимо краше. Там за ущельем сказочной дали орлы танцуют на макушках башен. Там, где рассвет встречается с зарёй, припали к рекам каменные нарты. Могильник древний жалобно зовёт на свой ночлег седого леопарда. Могильник древний жалобно зовёт на свой ночлег седого леопарда. Там горный дух, там, утверждая жизнь, в купелях лунных нежатся волчицы. Там серый снег по-своему лежит, там даже время по-другому мчится. Там ложь бессильна возвести свой храм, там даже серна правды не боится. Там места нет размеренным ветрам, там не гнездятся суетные птицы. Тахана, Дала мукъалахь, МӀайстагӀа арадевлла, Васар-Кхел, ЦӀий-Кхел кхочуш, вон тосуш, иштта хьеяьлла экспедици ю-кх вай. Цигахь хьех юй хьовсуш, хьалхалера гӀайн шерашкахь лаьттачу бӀаьвнаш тӀехь хӀун ду хьожуш, цхьацца йозанаш талам, тидам беш цхьацца метте. ХӀара кегий нах ледара а бац хӀорш. Дуьтиг кӀотарца Аслан хӀора. Шех бӀобелла, куррал дац, корта хьаласаттина, шорвелла вуьйцу гуьржи вац, цуьнга олуш хилла шайн юкъахь болу гуьржи. Ахь хӀун до олуш хилла? МӀайстара бажа бадина веана санна, хьан ма чӀогӀа кураваьлла, цхьа йима малло олий, дац? Иштта къонахий бехь меттиг ю хӀара дуй, гонахь Ӏаш болчу наха лара а лоруш. Хазачу метте хьадогӀуш ду. Гуьржаша олуш хилла ду. Ахь гечдийр дуй, дай хила дицдиначарна. Бахамо Ӏехийна, хӀуралла язна, доттагӀе херавелла, херавелла, херавелла чунна. Эшана дӀакъовлуш, дӀакъовлуш вуй, хилла гӀаш, дицделла, дицделла, дицделла чарна. Дика хьакхеча Дала мукъалахь, хьуна цхьа приключение йолуш. Хаза деза, хаза. ХӀара люкс, вип, хьериял чатар ю тхойшинна. ЦӀе-цӀелем ледар вац, молодец. ХӀара нахана дӀахаахь къуьйсур ю тхоьца. Чохь жамаӀат намаз а йохку. Иштта буьйса дӀаела, Делан пурбанца. ХӀокху арахь серлина. Экс буьйса дӀаела. Ӏомар Самела. Леран дош чатар лело дӀагайтал. Чохь латин чиркх болуш. Вип. Мел цӀена кӀант ву и, мел лела хууш кӀант ву и. Аша деш бахьаш са. Хьо тен кечам беш ву? Хьалдо. Чу. Всё. Ассаламу алайкум. Муха дӀаела буьйса? Алхьамдулиллах. Керчеш дӀаела. Всё. Вуй. Юсуп, хьаэца? Са тош ма вуьйшин. Хьаэца, хана? Ма дуй цига? А? Дон, Делан къинхетам ца хилла кегий нах шайн буьйса а яьккхина. Такъийла кхаьрца хиллалц дон. Груз яьхча, Ӏийца цхьаберш схьаӀитта хуьлу хьалаваьлла, груз йиттина, йиттина. Сайцела мет палатки чу хьавеанера цунах. Цо вита а ца витана. Аслан, муха дӀаелла шу буьйса? Вистхила? Буьйса, алхьамдулиллах, чӀогӀа дика дӀаели. О, Ӏуьллуш дӀаелар, буьйса елар, буьйса. Шийла яцар. Шийла яцар. Делан къинхетам бу, Дала тӀаьхье баркалла. ХӀинца Васаркхела хьалдойр ду-кх вай, цигара дӀа ницкъ хилахь, ЦӀекхела хьалдойр ду вай, ЦӀекхелой олуш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ДӀадуьллу-кх вай, Дала мукъалахь. Бекхан, хӀокху чохь хилла ца Ӏаш, хӀокху Кавказехь уггар йоккха, самый дукха, уггаре дукха скрепаш йолуш, маьлхишнаш долуш меттиг ю-кх хӀара. ХӀокху Кавказехь. Давай, давай, хьала деза. ХӀун гина хьуна цигахь? Давай, хьала, хьала. Чо пейзаж ю цигахь? Машалла. Ахвер лисаж, ахвер лисаж. Делла хьаж. Ду дахаз мет той терерас хьадуьйлиш. Кехат даьккхина, хьалакхаьчна кху. ЧӀогӀа хаза меттиг ю. Дукха шен заманчохь дуккха нах Ӏийна меттиг ю. ХӀокху цхьанна чӀажан чохь 180 малхкаш ду боху кхузахь. Доккха хӀума ду-кх и. ХӀинца хӀокху меттехь Ӏуьллуш, аса дӀадагардина, 30 малхкаш ду, догӀу тӀехьа хӀинца дӀакхаьчна ду. Шайн хаза меттиг ю кхузахь. Декъала хуьлийла сан хьоме Нохчийчоь, декъала хуьлийла хьан везна бахархой. Заманаш дӀайидарх, дӀайовлар хенаш, йицлур яц хьо тхуна, дай бехна Нохчийчоь. Заманаш дӀайидарх, дӀайовлар хенаш, йицлур яц хьо тхуна, дай бехна Нохчийчоь. Ай, любой чол довлур ду-кх вай. Анзор, кхидӀа некъ буй цигахь? Хьер ма вал, хьер ма вал. Бекхан! Шуьш хьалавалой, Саид? Бекхан мича ву? Чу тӀулгаш ма кхистахь, кхуза лазор чу тӀулг кхосса. Чу ма хой гештома, хьестуш малхо беттасино, уьш зезаг суна гина, Нохчийчоь хьара хьалома. Уьш зезаг суна гина, Нохчийчоь хьара хьалома. Гена махкахь лелаш гӀийла, са даг чохь и даим гӀийла, сагатделча хьоьжуш гӀийла, Ӏеладелла векхна хилча, сагатделча хьоьжуш гӀийла, Ӏеладелла векхна хилча. Делан ма чӀогӀа крепость хилар, хила, ма чӀогӀа гӀала хилар, Васар-Кхелахь ду-кх вай. Иштта стаг хьалавалар воцуш, чӀогӀа ирча меттиг ю хӀара. ХӀокхахь бӀаьнаш хилла-кх. Шен хеннахь хьакхеча хӀара. Иштта лахчуьранна хьайогӀуш склепаш ю, маьлхкешнаш. ХӀуьнан дехьа-сехьа дукха ю. Иккан, ай, Дела Ӏалашо йо. Васар-Кхел хьаладевлла вай, Васар-Кхелахь ду. Диъ-пхи шо хьалха кхаьчна дара вай кхузиге тахана, хаза Ламберт кегийнахь. Самукъа долуш хьалабевлла. Марш-Кхел олу. Марш-Кхел. Хьажал, СаӀидин хаьа цхьацца хӀумаш. ХӀара мел хаза меттехь ю хӀара, я АллахӀ Дела, мел хаза меттехь ю хӀара. Аллаху акбар. И хьуьлла чохь яра тхан база. Чатарш шу дӀатоьхна тхан хӀинца а цигахь, цӀе а латийна цигахь буьйса дӀаелла тхан. Аллаху акбар. О, меттиг ю хӀара, я. Вистхила, вистхила, Бекхан. Хьажа, муха бара ю ала? Муха бара? Вайн пример ю бара. Хьадийца? Мел чӀогӀа лекха бара маш бара, мел чӀогӀа лекха уьш, всё равно хӀара хила дӀадийца. ХӀарам, хӀарам, тур бол дер иш бисна он. Мартан тӀе хьехам беш волу Барзаев Бекхан. ХӀе, кхеча, ма мила вара. Вай моккхай даьӀахкаш тӀе догӀу, вайна вай даьӀахкаш тӀе бахка нах хили хууш. Да. Хьалал. И ба ду, он уггар долу. ХӀара хьажал, вежарий, шен заман чохь уггаре хьолдатаг хилла хьо меттехь. Уггар берда йистехь дин. ХӀинца хӀара вай лаьттачу меттиг, уггар йоккха, уггар хаза, йоккха гӀала йолуш меттиг ю хӀара. Хьалха заман чохь, хьалха Молкъ бохуш, цхьа нохчаш лоруш, нохчашца Ӏаш болчу нахана, хьалаваьлла МӀайсаш ю ахьа, чӀогӀа Ӏилма долуша, Молкъ олуша, цхьа лараме саг хилла кхузахь. И саг кхузахьа чӀогӀа дуккха къахьегна олу, и тайп-тайпана дийцаршкахь тайп-тайпана хьан ду, ну, цхьаболчара дуьйцуша, иштта Молкъ олуш. И цӀе ю-кх цуьнан кхузахь йисана. Билггал цуьнан лаьцна кхин вайна дийца ца хаьа. Цхьацца яздина йисана ю-кх цуьнан цӀе, Молкъ аьлла. ТӀаккха и кхузарани юха хӀокхахь цхьа уггаре мехкан вовшахкхета чӀогӀа адаман тӀебогӀуш некъаш болчу чӀогӀа меттиг хилла хӀара. Юха кхузара меттиг жима хӀума галдаьллачул тӀаьхьа, наш кхузара дӀавахана, иштта наш дӀаваьлла цигахь, шен Ӏуналла деш цигахь Ӏийна а ву аьлла, иштта дийцина ду. ХӀара вайна ма-гарра охьадогӀуш. ХӀара дехьа-сехьа шиъ шовда а долуш, хӀокху бесина юххехь чӀогӀа хазачу меттехь хилла-кх цара хӀара гӀала. Иштта цунна дакъа лаьцна ву-кх и Молкъа. Иштта хӀара дӀагича кхин хила йиш йолуш, чӀогӀа яккха иштта хьала дегга хьалаьцна. ХӀара Васар-Кхел ю-кх хӀара, ша йолу хӀара гӀаланаш йолуш. ЧӀогӀа хаза меттехь ду-кх вай. ХӀинца хӀара дечка, хӀара чӀогӀа хьалхалера дечка ю. 1927 годехь кхуза веана австрийский этнолог олуш цхьа Ӏилманча хилла, 1927 годехьа цо хӀокхуьнан цхьацца таллам бина, 11 веке ю аьлла, хӀара иштта бина хӀоттам бара кхузахь, сацам бара 11 веке ю аьлла, цо хьадийцарехьа, иштта хӀара дечка дукха хенахь дуьйна шен цхьа состав йолуш, хи чохь латта а йолуш, шен хенахь заман чохь диттийра хьа а йоккхий. Ю и цхьа хӀоккхул баттахь, тӀе цхьа хӀума тухий, иштта дита а юьтий, леррина бӀе шерашкахь латтийта хӀара дечка. Иштта хьалха заман чуьра шайн цхьа говзалла хилла-кх оцу кхузахь Ӏаш болчу нехан, лаьмнашкахь болу, хиш аренца болу наха хилла хир ю и. Цхьаверг цецволу оццул муха лаьттий аьлла. Цхьа шайн состав цуьнан, свойства цуьнан кечъеш хилла цара и дечка хӀума. ХӀинца аса Бруно австрийский учёный кхузахь а наш кхахкуш хилла ву и. ХӀокху МӀайстахь къаьстина дуккха дакъа лаьцна цо, дуккха киншкаш яздина цо. Бруно олуш хилла, юха Уэльс олуш кхин цхьа немцо хилла кхуза веана. Иштта 100 шо хьалха, 50 шо хьалха, 200 шо хьалха ша болу Европера бу бохуш вара, рассвет нации, цивилизации олучу хенахь, и учёныйш, Ӏилманчаш хьа а бохуш, этнологаш цара чӀогӀа лекхара мах хадийна меттиг ю хӀара Васаркхела. Васаркхелахь ду-кх вай гӀап ю хӀара, хаза несан чӀогӀа йина бӀаьвнаш, гӀаланаш ю кхузахь. Татаро-монгольский нашествие елели. Те иштта Теркйист тӀехь цу агӀор чу гӀоьртинчу ханна. И равнина яц уьш, Каспийский море кху сиа а, кху хьатеттабеллачу хенахьа, хьан гарехь. Иштта хӀара гӀаланаш йина-кх цара царна дуьхьал. Вай хьалха даьхкина долчу хенахьа, цхьана могӀарехьа иштта Хезарнаш, вон Умхаев Шамил цхьаьний дара тхо кхузахь. Иштта цхьана могӀарехьа, 11 яра те я 9 яра те, нохчийн маттахь муха петроглиф шаьш уьш яра дӀаехкарш. Таммагаш. Муха? Таммагаш. Таммагаш. Иштта цхьана могӀарехь, тӀаккха вай цӀа дахчу хенахь, цхьацца киншка тӀехь цхьамма, я Шамилс элла цхьамма олуш хеза-кх вайна. Созвездие Тигр седарчий дац, царна цхьа йина знакаш уьш аьлла. Цул тӀаьхьа интерес хаьттина, да, ма, и хьалохуш ду вай кхузахь, цу тӀе вух ду вай. Шуна дӀагойтур ю-кх вай. ТӀаккха цунна дийцарш муха ду? И созвездие цхьацца тигалара некъаш, хӀумаш, гороскоп цу тӀе хьош хилла аьлла, мел бух бу ца хаьа. Иштта дийцар ду-кх. Декъала хуьлийла сан хьоме Нохчийчоь, декъала хуьлийла хьан везна бахархой. Заманаш дӀайидарх, дӀайовлар хенаш, йицлур яц хьо тхуна, дай баьхна Нохчийчоь. Заманаш дӀайидарх, дӀайовлар хенаш, йицлур яц хьо тхуна, дай баьхна Нохчийчоь. Сан да дӀахьулвина сан хьоме латта, хьо муха хуьйцур ду дуьненан бахамах? Вай дайша схьакховдийна кӀенташна дуьтуш, дахи вай къонахий кху хазачу Нохчийчу. Вай дайша схьакховдийна кӀенташна дуьтуш, дахи вай къонахий кху хазачу Нохчийчу. Дахи вай къонахий. ХӀоккхехьа вайна хьагуш дерг чӀогӀа хьалха заманчуьра лаххула дӀабоьдуш, шура кӀай тӀулгахь, беза тӀулгахь бина мох бу, цул тӀулгахь дӀабоьдуш болу мохо цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, исс. Исс лахахь, лакхахь кхин шиъ. ХӀара шиъ йозанаш ду-кх. Знак зодиака ю боху цхьаболчара, цхьаболчара седарчий сони цхьацца ларам болуш хӀума ду боху, вукхара кхин дӀаяздина шайн къайле ю боху. Иштта шен цхьа бух болуш, шен цхьа ларам болуш хӀокхахь йоккха уггар гӀалана тӀехь яздина ду-кх и йоза. Шен хьалха заманчуьра нехан къайле ю-кх и. ЧӀогӀа хаза меттехь ду вай. И тӀеман бӀов ю, хӀинца хӀара вай шуна гойтуш йолу. ЧӀогӀа хаза гӀала ю, хӀокху гӀали тӀехь юххе гайтарг деана вайна хӀара йозанаш. ЧӀогӀа кхераме меттехь ю хӀара адам тӀекхочур доцуш. Делахь шуна гайта лиъна-кх вайна. ХӀара бу и лаххула боьдуш. Мраморный, хӀара беза тӀулгах цхьа мох баьхьна цара. Лакхула, хӀара исс цхьана могӀарехь, шиъ лакхахь. 11 йозан тӀулг биллина, петроглифаш олу кхарехь. ТӀаккха цхьаболчара тайп-тайпана дийцарш ду-кх. Дикка генара, 5000 шо хьалха а генара хьадахьаш хӀума ду боху цу тӀехь яздинарг. Дика хуур Дела ву, ну чӀогӀа ша, чӀогӀа меттехь ю хӀара. Иштта го баьккхина бӀаьвнаш ю. Лакхахь. ЦӀий-Кхел олуш ерг ю, цу тӀе иза хьакхочур ду вай Дала мукъалахь. ХӀокху Васар-Кхел тӀеман бӀов ю. ХӀара кхузахь чӀогӀа мехала гӀала а ю. Аллаху акбар. ХӀинца вайн хьагуш ду-кх и хьуьллара гӀа. Цу тӀехь йолу и йозанаш хӀинца вай юххера гайтар, цхьа цу дуьненна тайп-тайпана Ӏилманчаш хьаоьхуш, цу тӀехь долу и йозаниг кара-кара а язъеш, и хӀума шайга-шайгара дохуш, хаза-хаза дийцарш гулдеш, иштта мехала меттиг ю-кх хӀара. ХӀинца и тӀеман бӀов гойтуш, хӀинца и гикк вайн, и мичахь хилла, и ларъеш, цу чохь хаза мехала гӀала хилла, хӀара гӀаланаш, хӀара маьлхан кешнаш лардеш, юкъахь лаьтташ тӀеман бӀов ю. Мел хаза меттехь лаьтташ ву Асланна. ТӀеман бӀов хьажа Делан тигри ирх яхана. Иштта хьалдуьйлур ду-кх вай Дала мукъалахь. Мичахь лаьтташ ву хӀара, я АллахӀ Дела. Кху стаг валалур ма вац хьал. Вай мача вай оццул хаза ву. Башхалла яц. Хьо. АллахӀ Дела. Хьалха шира заман чохь майхал йина хир ю цара хӀара. Хьалавала лела ма хала меттигаш ю хӀорш, ма кхийра меттигаш ю хӀорш, я? Баккхал дӀатосийла хӀинца. Цара меттехь. Лола. Хай. А? АллахӀ Дела, уьш муха йина цара, я? Цу чу валур вац. Элла, иштта хьалемнал дукха йохкуш. Маца веана? 37-й год, ай? Или 88-й год, 1996 год. 37-й год нишада. Саид, хӀун карайо? И болу, хьажда. Буй? Массарна тӀехь бу тӀелхаш йолуш. ТӀехь бедарш йолуш, дӀадоьхкина бу. Чу хьажий, хӀа? ТӀулгаш бо бахана. Лахча хьажал, лахча яза, ва яза. Бедарш гуро. Собар де ала цаьрга, массаьрга. Хьалон раци. ХӀокхуьнга хьажа тӀекхал дина, мел хаза ду хӀара. Хов, хов. Боали. Собар де. Собар, собар дела. Аллаху акбар. Беккан хӀун гина цунна? Боали? Бедарш юкъа. Лаьтта хьажа? Лаьтта хьажа? Дийна скелет, да? Ши бедарш сони ву, лакха хьажий, лакха. Оша яла скелет. Хьуьлла наг ши бедарш сони дӀавелла, ну. Инте, ва хьажий фонарик, хьалон фонарик. Ахь гечдийр дуй хьо эрна хьоьшуш болчарна, хьешана дӀакъовлуш, дӀакъовлуш вуй, гӀиллакхаш дицделла, дицделла, дицделлача. Хьешана дӀакъовлуш, дӀакъовлуш вуй, гӀиллакхаш дицделла, дицделла, хьешана дӀакъовлуш, дӀакъовлуш вуй, гӀиллакхаш.